ntshai li no xwb. Peb yog koj tub, peb tuaj kho vaj kho tsev tsom kwm peb sawv daws lawm. Txhob me siab. Cov tub cov kiv cov kwv cov tij sawv daws, tuaj tu vaj tu tsev tu kom zoo zoo xwb os. Hnub no tu kom vaj ruaj loo khov, vaj tu li ntwb li phab zeb os, tus looj tus yoos phab ruas na. Tau mas ib pawg ntawd mas thiaj tsis daws nej tsev, pawg ntawd kuv ncej ntawd. Hnub no tuaj ua neeb kho ntxa na, kho yawg Nom Phiab ntxa. Yog muab npua los tau nram no yuav vam thiab ne. Txiv neeb yog tus no, yog yawg Txooj Ntxawg ne, yawg hwm kuv tuaj, yawg yias, yawg teeb neeb ua neeb rau sab tom no ne. Sab no ces pob tas li no lawm thiaj li tuaj kho ne, sab tod tseem nyob.